Pategehné anaké néngkléng, néngkléng, selek layak, eh. Ané mara ja sisia mautama, jak suba dadi. Durus, durus, Ratu. Nah, nah, ada mau ajak kerja. Iringan Ida Betari, iringan. Ayo, Ratu, asapunapi mangkin? Tumuju maring jagat Kediri. Inggih, titiang masih déwék durus. Wewengkon Ida Ngawéra matepahang mission. Para sisya bersama. Kita bersama wis ada di rumah. Nah, ada mau kerja. Iring, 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 perlu betul petani. Inggih Ratu, Ratu Adipati. Alon-alon, Adipati, alon-alon. Dadi kabaton kal kang aja to. Ras-ras jatuh satu. Kadian aku itu. Kena-kena sukan lo. Kenapa pada pergi pada? Napi don anakku Rarawa kedua. Mijil, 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 mijil. Maafkan silakan kalau mau. Pasal apa yang ini? Jodoh sisian gua Rarawa kedua. Iring-iring ke kita mémé mangké. Liwat ke. Dogdogan, kawisésan, wara nugraha, sané wara nugraha, susila yang bertani. Wah, wah. Oh, ayu tuh. Ayu tuh, Bang.